Wel, gyfeillion, croeso i'r sesiwn, Gwlad, Asyn a The Tempest. Sesiwn Prifysgol Abertawe ar gyfer Pabell Theatr y Maes, a sesiwn sydd wedi noddi gan gymdeithas y ddrama Gymraeg Abertawe. Fe nhw yw Tudur Hallam, athro'r Gymraeg ym Prifysgol Abertawe, a heddi fy mraid i fuddholi'r dramodydd Wyn Mason am ei ddrama ddiweddaraf Gwlad, Asyn. Drama sydd ar fin mynd ar daith, cynhyrchiad rhwng Theatr Genedlaethol Cymru a chwmni'r awdur ei hun os nad nawr. Nawr, byddwn ni'n trafod y ddrama yn ystod y sesiwn a hefyd, fel mae'r teitl yn ei awgrymu, ei pherthynas ag un o ddramau Shakespeare sef The Tempest. Ond cyn hynny, gadewch i ni gwrdd ar awdur Wyn Mason. Mae'n gyn yn illydd y fedl ddrama yn yr Eisteddfod Genedlaethol, mae'n uwch ddarlithydd ym Mhrifysgol De Cymru ac yn ddiweddar yn illodd PhD yn maes y ddrama o Brifysgol Abertawe, a hynny dan nawdd y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Diolch Wyn am ymuno ni, diolch am dderbyn gwahoddiad y gymdeithas ddrama a sgwrsio gyda fi heddi am dy ddrama Gwlad, Asyn. Cyn troi at y ddrama, dweud wrthon ni Wyn, sut ddechreuais di sgwennu dramau? Wel, mi'n dod o gefndir ffilm a teledu yn wreiddiol. A wedyn nes i wneud cwrs cyfarwyddo theatr yn y Sherman gyda Theatr Gen a Living Pictures 2012-2013. A wedyn wrth cyfarwyddo wedyn yn y theatr nes i sylweddoli bod fi'n moyn newid scriptio bobl. A falle bod fi'n mwy o sgwenwr na cyfarwyddo. Dwi'n hoffi cyfarwyddo, ond falle ni'n meddwl... So dyna'n lesi ar ganfod bod fi'n falle yn fwy o sgwenwr yn cyfarwyddwr. Dy gariad cyntaf di oedd cyfarwyddo, ond o ti'n ffeindio bod ti'n potsio gyda gwaith pobl eraill ac eisiau newid y sgript drwy'r amser. Yeah. Ac felly dyma ti nawr yn dweud. Wel, fel sgwennwr nawr, wyt ti'n ffeindio hi'n hawdd gadael i bobl gyfarwyddo dy waith di? O, ydw yn bendant. Mae pawb yn dod â rhywbeth newydd, yna, rhywbeth yn heb feddwl amdano, a mae gwneud theatr yn waith tîm. So, rydyn rili'n gwerthfawrogi mewnbwn gan actorion, cyfarwyddwyr, a pawb yn dod gwella'r prosiect, ynddi? So, na, mae'n lot o hwyl i cydweithio gyda bobl eraill. Os sgwenni i'n job unig, ynddi? So, mae'n gweithio gael fod mewn stafell ymarfer a siarad amdano fe gyda cyfarwyddwyr. Na, dwi'n hapus iawn i cydweithio gyda cyfarwyddwyr. Dwi ddim rili mae'n cyfarwyddo pethau fe hunan. Well i fi cael bod yn rhan o'r sgwrs o gyda bobl eraill i weld be maen nhw'n gallu cynnig i'r prosiect. Ac ar ôl cyflwyno dy sgript, os yw'r cyfarwyddwr yn awgrymu o ydy'r darn yma ddim quite yn gweithio neu os modd ydy ychwanegu pwt, sut ydy ti'n teimlo am hynny? O, dwi'n hollol iawn. Mae'n gyda'r Gwlad, Asyn, wel, mae'n i'n drafod allan hwyrach, felly mae wedi bod cael ei proses datblygu hir iawn oherwydd cafodd yr Eisteddfod, fel ni'n gwybod, ei ohirio llynedd a lenni. So, mae'n fod yn rhan ar y maes yn Eisteddfod llynedd. Felly mae'n cael amser hir o ddatblygu a adborth o'r cyfarwyddwr nôl ymlaen. A fi'n hollol hapus a dwi'n ffynu fi'n gallu ail-sgwennu eto. Bron yn ddibaid. Dim ond y ffaith bod y dyddiad agor y sioe yn dod, yr unig rheswm dwi'n stopio ail-sgwennu. Mi jyst yn parhau ail-sgwennu'n ddibaid. Ac yn gwerthorogi syniadau newydd sy'n cael ei taflu at y darn. Mae'n ymangos yn ddibaid. Chi'n gallu parhau i sgwennu mlaen ymlaen. Ail sgwennu man ymlaen. Dys di amlygrwydd cenedlaethol wrth gwrs fel dramodydd yn 2015 ennill y fedl ddrama. Oedde ti wedi sgwennu tipyn o ddramau cyn hynny? Na, mae'n ddrama cyntaf. Wedi sgwennu ar gyfer ffilm a teledu yn y gorffennol, ond hwnna oedd fy ddrama cyntaf. A wedyn dod o'r cefndir ffilm, a dwi'n symud draw i theatr, a theatr yn teimlo'n mwy rhydd rhywsyd, bod pethau ffantastig dychmygol yn gallu byw yn y theatr yn fwy na ffilm a teledu. So dwi'n fath o rhyw ryddid, neu o'n i gallu, bod yn barddonol a dychmygu pethau a cael hwyl wrth sgwennu i'r theatr. So dwi'n cael, dwi'n cael blas ar theatr. Mae'n dal yn teimlo o ryddid, really, wrth mynd o un ffurf i'r llall. Mae'n ddiddorol clywed ti'n dweud hynny, achos i'r raddau mae rhywun yn meddwl, wel, ar ffilm neu animeiddio, mae unrhyw beth o bosib, ond i'r gwrthwyneb ti'n awgrymu, taw yn y theatr i ti'n teimlo'r rhyddid creadigol mwyaf.
Wel ie, wel ie, wel ie, berffaith wir amdano animeiddio, ond o'n i'n meddwl amdano animeiddio. O'n i'n rôl gemdur kind of, live action ydy, sort of, a budgets bach. So, meddwl yn y fath nawr gan i mi. Ie, sgwrs gyda'r animeiddio, mae'n hyd yn oed yn fwy agored, ynddo fe, unrhyw beth o gwbl yn bosibl. Na, meddwl yn hermau mwy o bethau ni'n arfer gwneud fel dogfen a'r fath o ffilms. Ie, ie, oce. Ond, wrth gwrs, yn ennill y gydol i, mae'r theatr, does dim rhaid i'r theatr fod yn realaidd y gwbl, a gall fod yn farddonol, yn mynd i fyd ffantasi yn llwyr. O ran y trafodaeth ni heddi, Gwlad yr Asyn, dewn ni at y ddrama, o ran y teitl, mae'n cyfeirio, i ni'n cyfeirio heddi at un o ddramau Shakespeare, The Tempest, a gewn ni holi pam yn y man, ond os gael holi am dyfagwraeth i dy gemdir, oedd Shakespeare rywsut yno ar y cwricwlwm, mae'n cofio Gareth Miles yn sôn am ryw fath o Shakespeare-ophobia. Mae'n rywsut yn gysgod dros bawb a phopeth, yn llechu yno yn ein magwraeth ni. Ni gyd yn tyfilannu i gredu, wel, dyma be prydeiniwr mawr, pob canrif. Oedd hynny'n wir yn dy achos di? Wel, na, dim really. Dwi ddim yn dod o gemdir theatr, dwi'n dod o gemdir celf, coleg celf, a wedyn ffilm. Mae'n lleis, wrth gwrs, wastad wedi bod yna. Ond dim ond, dros y pedair pumrydd diwethaf, wrth gweithio ar y PhD, dwi wedi kind of, darganfod Shakespeare o'r newydd, ac yn mynd cariad gyda Shakespeare. Ac mae pawb yn cael gyda perthynas gwahanol gyda Shakespeare, ond iddo fi, mae fel sgwenwr, dwi wedi dysgu i deall beth oedd e'n gwneud. Wel, ffordd rhywbeth mae'n wahanol ffyrdd o drafod hynny, ond sy'n mynd i gweithio'r wahanol lefel, rhyw heiniau gwahanol yn ysbryd, fath yr ochr llythrenol y stori, a wedyn ochr symbolaidd, gwleidyddol, ysbrydol, a dysbryd yn gallu chwarae ar gwneud y ddau beth ar yr un pryd. Mae hyn clisiau ar y Shakespeare yn siarad i'r bobl lan yn y galeri, a wedyn siarad i'r plebs ar y gweinod. A fath na beth, bod e'n gallu bod e'n fath o rhyw ddau beth mewn lan ar yr un pryd. So, just edrych at studioedd y mae yn cael bwydio'r hynny, ac yn meddwl, allai wneud hyn yn mynd y mae fi hefyd. So, cwmpa mewn cariad, dim o ran y barddoniaeth neu'r iaith ac yn y blaen, mwy fel sgwenwr, really. Wyt ti'n cyfeirio at y PhD, wrth gwrs, dyna sut ddeithon ni'n nabod yn gilydd. Pan ddechreuais di y traethawd doethurol ym Mhrifysgol Abertawe. Gwlad yr Asyn, y ddrama di nawr sy'n mynd i gael ei chynhyrchu a The Tempest, beth yw'r cysylltiad rhwng y ddwy? Pam yn ni'n trafod nhw gyda'i gilydd heddi? Wel, iddo fi, mae Gwlad yr Asyn yn fersiwn o'r Tempest. A wedi wrth yn yr drafftiau cynnar o'r ddrama, oedd hynny'n fwy amlwg. Ond wrth i fi mynd drwy'r broses datblygu, oedd ddim angen cyfeiriadau at Shakespeare. Oedd y stori yn digon cryf ar ôl fe, ac oedd yn dod yn y ffordd i gael cyfeiriadau at Shakespeare. So, maen nhw wedi cael, wrth i'r amser mynd heibio, maen nhw wedi cael eu tynnu allan. Ond mae'n cychwyn y peth, a mae dal yn ymhendi, mae fe'n fersiwn o'r Tempest. Ac dim yr un stori ar Tempest, mae'r stori'n hollol wahanol, ond wedi cymryd pedwar prif gymeriad y Tempest. Fy'n gwybod bobl yn gyfarwydd gyda'r Tempest, dwi'n siŵr, ond jyst i'r cyffa bobl, efo bod gen i Prospero, dyn Gwyn o yr Eidal sydd yn symud i'r ynys fach hyn yn agos i Africa, gyda'i ferchau, Miranda, dau berson Gwyn, a wedyn mae'r bobl bro dorol, mae'n gwneud bobl, mae'n gwneud Ariel yn berson i beidio, ond mae gen i Caliban ac Ariel sydd yn byw ar yr ynys, a mae fe'n cymryd dros yr ynys, Prospero, ac yn troi Caliban yn geithwas, a Ariel yn was, ac yn y blaen. Felly mae fe gyd, felly cymryd y pedwar cymeriad hynny, a mae fe gyd ni gyda coloneiddiwr, felly, so mae Prospero yw'r coloneiddiwr archdeipiol mewn ffordd, a fe'n Caliban fel y ceithwas sydd wedi cael ei coloneiddio. Felly mae'r coloneiddio yn rhan bwysig o'r Tempest. So, sy'n cymryd y pedwar cymeriad hynny sydd fel o'r archdeipiau coloneiddio a meddwl amdano nhw, a ddechmygu nhw yn cyd-destun Cymru.
dyna beth oedd. Felly, am wael yw weld gyda'r Tempest o persbectif Cymreig, a hefyd anghenrhaid o syniadau coloneiddio Shakespeare. Oedd e'n clwswrs yn perthyn i'r oes hynny imperialaidd llwyr, ynddi, Elizabeth y Cyntaf ac yn y blaen. Felly, herio'r syniadau hyn trwy o persbectif Cymreig. Mae'n wir dweud bod drama Sesiwn, yr awdur a drafodydd o Martinique yn dylanwad hefyd ar y drama hon. M.S. Sesiwn, Martinique, sgwennodd y drama. Fe oedd yn cyrraedd y fersiwn cyntaf o ran wrth-imperialaidd, fersiwn wrth-imperialaidd o'r Tempest, un Tempet yn Ffrangeg. Ac yn hwnnw, mae gyda fe y cymeriad Caliban yn ymddangos yn debyg iawn i Malcolm X, a mae Ariel yn debyg iawn i Martin Luther King. So mae fe'n, y brodor gwrthryfelgar, fel Malcolm X, Caliban, ac wedyn y brodor mwy dof, Ariel. Felly ni sy'n cymryd yr un syniad hynny, a ond yn fyrna mae mwy rhaid i Asyn sydd yn wyllt, wedi cael ei eni i'r benmynydd. A dwi'n meddwl yr un enwau, dwi'n newid yr enwau. So mae Caliban yn troi fewn i Cal, mae Ariel yn troi fewn i Ari, mae Prosbo yn troi fewn i Pros, Miranda yn troi fewn i Mira. Mae'r fi fel y dau Asyn hyn, Cal yr un gwyllt, fel Caliban sydd wedi cael ei reoli gan y perchenog Pros, a wedyn fe Asyn arall, Ari, Asyn mwy dof. Felly stori amdano perthynas rhwng Asyn gwyllt ac Asyn dof. Felly mae'r Tempest yna, yn y cemdir, ond dim ond trwy'r enwau hyn, Pros, Cal a Mira, bych chi'n... A does dim rhaid i rywun fod yn gyfarwydd ar Tempest o gwbl neu un Tempest o gwbl i fwynhau y ddrama di? Na. Just fel man cychwyn, fel man cychwyn i fi i sgwennu yn de. Na, sy'n mangen i bobl rhywbeth hynny gwbl. Ond ysbryd, mae yna, a dwi'n meddwl bod ni'n cael cyfle heddi i jyst i gael drafod hynny, oherwydd falle bydd ddim yn amlwg i bobl eraill. Ond yn ymhen i, mae fe'n rhan bwysig o'r pecyn. Yn i ddrama i, mae Sesiwn yn nodi bod presbro am feistr Gwyn, yn ddyn Gwyn, mae Ariel o dras cymysg, Caliban yn geithwas di, hynny mae'r ffocws yn cael ei roi yn llwyr ar hil, grym, gwrth imperialaeth, dadgyloneiddio, ond ti'n awgrymu bod hynny hefyd yn wir yn Gwlad yr Asyn. Yw, yr un themau sy'n bresennol. Ie, ond rydyn ni newid i'r wrth gwrs. Mae'r coloneiddwyr yn fobl, a mae'r rhai sydd yn cael eu coloneiddio yn anifeiliaid, yn Asyn, dau Asyn. So wedi symud eu ffwrdd o hil i drafod y perthynas rhwng ni fel bodau dynol a natur, anifeiliaid. Mae'r un thema yn bodoli yn y Tempest, lle chi'n cael Prospero yn rheoli'r storm, mae'n rheoli natur ac yn rheoli pob cymeriad yn y ddrama. Felly mae'r thema'r natur a sut ni yn coloneiddio natur yn wedi dod o'r Tempest hefyd. Felly mae'n rhaid i ofyn pam Asyn. So, pan fyddwn ni'n mynd i weld Gwlad yr Asyn, dyn ni'n mynd i weld Asyn o brif gymeriad, ie? Monolog gan Asyn. Monolog gan Asyn. Felly, mae'n gorfod gofyn pam Asyn, o ble daeth y syniad y byddai Asyn yn... Stori hir, ond oedd y fersiwn gyntaf o'r ddrama hyn, o'n i'n teimlo addasu album gan Geraint Jarman, Sub Not Used, album reggae. Oedd y ddrama gyntaf un, yr un aeth ennill y fedel ddrama, Rhys Gân, oedd hwnna'n addasu o album gan Gareth Bonello, a ges i flas ar wneud hynny, sef cymryd caneuon o'r gyda un gyda'r garbyn yr oedd yn chwech gan, a cymryd nhw'n rhywun drefn nhw'n ddangos ar yr albwm, a wedyn sgwennu stori cyd-fynd ar caneuon hyn. Sydd yn ffordd o'r sgwennu drama, ni'n gwybod. Ond nes i'n mynd hynny, ie. Oedd yn fel ffordd o mynd o un stepping stone i'r llall, o mynd o un can i'r llall. Yn ymwneud, ges i flas ar wneud hwn, mae'n rhywun beth eto. A wedyn nes i triolau gyda albwm gyda'n drama. Ond oedd yn anodd, oherwydd dim concept album, oedd un Gareth Bonello yn concept album, ond yr un Geraint Jarman ddim, ond nhw'n mynd o un can i'r llall, oedd ddim gysylltiad, so oedd yn ormod o dasg i wneud. Un o'r cynnion oedd ni, oedd Asyn Eira,
mae'n hoff o'r iawn o'r gan hyn. Felly yn yr fersiynau cynnar, o'n i'n blygu cymeriad oedd yn Asyn er mwyn cyd fynd gyda'r gan hyn Asyn eira. So, fyna fath e yn reiddio. Ond os gwrs, yn y Tempest, mae Prospero yn trafod, mae'r gyd yn trafod cael ei fynd fel fath yn anifel. Mae'n cael ei drafod fel ffordd anifeiliaid iawn. So mae'n cyd fynd gyda'r Tempest, yr syniad o troi Caliban yn anifel llwyr. Hefyd, wedyn mae Asyn, wedyn mae'n just perthynas hir gyda ni fel bod e dynol gyda Asynod. Mae nhw wedi bod yn helpu ni dros y canrifoedd. Rhyfeiniaid na ddod y Asynod i Gymru yn y lle cyntaf. Ond er y holl, maen nhw'n ifydd iawn, maen nhw'n ffein iawn, maen nhw'n hyfryd. ond er gweithio hyn, maen nhw'n cael eu gwawdio. Yn destun hwyl eto ag eto. So, ni'n gweld rhyw fath o ryw tybygrwydd fel gyda sefyllfa Cymru gyda y deunas unedig. Ni'n ffyddlon iawn. Eto gyd, mae jokes yn ar y Cymru. Ond ni'n gweld rhyw fath o ryw cysylltiad fel yna. So, fath o ryw allegory cenedlaethol Cymreig yw'r ddrama hyn, really. Ond hefyd mae'n Cymru, gwaith glo, llechi, plwm ac yn y blaen, y mwyn gloddio, y synod wedi bod yn rhan mawr o ein hanes ni, cael ei defnyddio bopeth, neu clirio'r ceie o gerig o unrhyw beth. Y synod yn wedi bod yn rhan mawr o bopeth. Wyt ti'n cyfeirio at allegori. Yn i'w fewelais i fersiwn gynnar o'r ddrama, mi'n disgwyl mlaen gweld sut mae wedi datblygu. Ydy mae'n wir dweud, ar un llaw, mae'n ddrama wleidyddol iawn. Wrth rwandar ydy nawr yn sôn am y themau a am berthynas y Cymru a'r deiras unedig. Ar un llaw, mae'n amlwg yn ddrama wleidyddol. Ac eto gyd, mae'n bosib i rywun... A yw'n bosib i rywun fynd i weld y ddrama a meddwl, wel, dwi ddim yn meddwl bod hi'n wleidyddol o gwbl. Stori am Asyn yw hon a dyna i gyd. Wel, wrth i ni recordio hyn, mae'r ddrama heb cael ei lwyfannu o flaen cynulleid fawr eto. So, sy'n cliwn i fi, sut mae bobl yn mynd i ddallan ni, ddim yn gwybod. Ond o ran allegri, mae'n gweithio fel un trafod yn gynharach, gan fe ysbrydoli gan Shakespeare, gweithio ar ddwy lefel ar yr un pryd. So, chi'n gallu ddallan ni ar yr ochr lle ffrenol, stori amdano, da perthynas rhwng dau Asyn. Hefyd iawn. Neu chi'n gallu darllen yr ochr allegoriol fewn i'r peth. So mae yna ddewis i gael nesaf. So, ond, a wedi gyda'r allegri, mae wedi bod yn... Yeah. Mae caratau fi i drafod pethau gwleidyddol mewn ffordd ffres a gwahanol a dychmygol. Mae'r gwleidyddiaeth ddim yn flaen llaw. Dwi ddim yn bregethu i'r gynulleidfa a dreul gwythio gwleidyddiaeth lawr eu cyrn gyddfa nhw. Wyn, wrth ddynoddio allegri, mae'n rhoi rhyddid i fi i creu bydoedd gwahanol a straeon ffantastig. So, mae'r gwleidyddiaeth yna, ond dwi ddim yn rhy amlwg. Yna os chi'n moyn darllen fewn iddo fe. Neu os chi'n anibyddu hynny, mae hynny'n ocei hefyd. Clywed ti'n dweud hynny'n rhedgoffeio eiriau Saunders Lewis yn dweud gwendid yn aml iawn yn y theatr yw bod y dramodydd yn pregethu. Dyle'r dramodydd fyth pregethu, meddai fe, a dyle'r drama fyth fod yn propaganda. Yn yw'r peth pwysig yw cymeriad a digwydd. A just hoffwn ni ofyn, pa fath o gymeriad yw Ari, a dyna'r enw, ie? Un o'r Asyn. Pa fath o gymeriad fyddwn ni yn ei weld ar y llwyfan? Ari wedi cael ei magu yn hollol gwrthwyneb i cael, a gafodd ei fagu'r ben mynydd, yn hollol wyllt. Cafodd Ari ei magu mewn tŷ gan hen fenyw, a cael ei thrin fel plentyn, yn gwylio ffilmiau yn ystafell ffrant a cysgu ar matres. A magu mewn bungalow. Felly mae hi gyda hunaniaeth person. So mae chorffi, corff Asyn, ond mae wedi cael ei coloneiddio gan dynoliaeth i'r fath raddau bod hi'n bron bod yn meddwl bod hi'n berson.
So, felly mae'n berson gyda, na dyna i nam i, mae'n cymeriad gyda phroblem, sydd yn gwadu pwy yw hi. So, felly stori yna nhw hi yn ffindio hunan fel Asyn go iawn, ynddi, sort of yn datgoreneiddio ei meddwl fel anifel, ail-wylltio, felly, yn chi weid. So, dyna fath o gymeriad i mi. A byddwn ni'n mynd ar daith gyda Ari. Pa fath o daith yw hon? Wel, rannu datblygiau personol hi, mae'n fel i newydd weid, hi yn darganfod hi ei hunan. Mae'n mynd o le i le, mae'n mynd o y tŷ y fam gi i'r ffoli ffam, yr enw Donkey Land, mae'n cael ei prynu gan pros a mira, so mae'n mynd o un lle i'r llall. A mae ar y prom yn Aberystwyth. So mae'n rhan o lefydd, ond siwrne o hi yn dod i ail-asesu ei ffyrthynas i gyda bod y dynol. Dyna stori yn y bôn. Wyt ti'n sôn am monolog i hi, a'i ond un cymeriad sydd yn rhan o'r sioe, yw yn rhan o'r cynhyrchiad? Wel, y pedwar prif gymeriad o'r Tempest, ond y gallai wedi sgwennu hon fel drama gyda'r pedwar actor yn ddigon trwy. Ond y rheswm wnes i ddim, oherwydd bod y wedyn yn dod yn rwy fel sioe blant, sef anifeiliaid yn siarad gyda'i gilydd. So wrth cael ei troi fewn i monolog, mae'n gwisgo fel Asyn gyda llaw, mae'n menyw ifanc ar y llwyfan yn gweud, o, ges i fy magu, mae'n hanol i ysynod eraill, ges i fy magu mewn byngalo. So, felly mae'r perthynas, felly mae'n gwahodd i'r gynulleidfa, mae'n dod yn drama i agwyr oedolion, erbyn bydda chi feddwl, mae'n ddim fel cymeriad gyda clystiau a chynffon, so mae'n ddim gwisg Asyn. So mae'n rhaid i'r gynulleidfa feddwl, o, beth sy'n mynd mlaen fan hyn? A mae'r perthynas mwy o feddwl fan hyn. Tu ôl y peth, yn ydych yna jyst derbyn dyma Asyn, ond dyma person yn siarad fel petai'n Asyn. A felly, yw'n cael y môl i feddwl amdano ni fel pobl, yw'n cydymdeimlo gyda hi fel Asyn, neu hefyd neu deall bod y perspektif person hefyd. Yw'n cael y ddau perspektif yn fyw, bod chi ddim yn cael eich tynnu mewn i rhyw stori blant yn dyn nhw'r synod, a chi'n wasad yn gofod meddwl yn dyn nhw'r syniadau sydd tu ôl y ddrama. Wyt ti'n cyfeirio yn gynnau at y modd nes di ddefnyddio cerddoriaeth ar gyfer rhith gan, a di hynny'n wir hefyd ar gyfer Gwlad yr Asyn, os na dipyn o rôl i gerddoriaeth yn hon? Oes. So, nes i sgwennu cynnion fy hunan wedyn, ar ôl wedi methu gyda cynnion, cael cynnion gyda'r German rhan o'r fe, nes i sgwennu fy hunan. Ie, dwi'n mynd sgwennu cynnion, wedi sgwennu cynnion yn y gorffennol. Ac o ran drama, mae cynnion dod o'r rhyw perspektif newydd ar bethau. Mae dialog yn un peth, ond mae cael cynnion yn dod, chi'n gweld rhyw ongl gwahanol ar y cymeriad ac ar y themau trwy cael y cynnion. Ie, lle mae gen i dau gerddwr ar y llwyfan, ar yr un pryd ar y monolog. Bydd yma dda gweld rhyw raglas o'r hyn sydd yn ein disgwyl ni, yn aros amdano ni. Ie, so dyma'r ein poster ni, cyd gynnyrchiad yn ffyrdd again ac osnad nawr, gyda'r cefnogaeth o'r Eisteddfod Canolfan Millennium o'r Prifysgol De Cymru. Dyma'r teams gyda ni, Stefan Donnelly yn cyfarwyddo, Gwenllian Higginson yn actio rhan Ari, y monolog. A wedyn Sam a Beth wedyn yn neud y music. So nhw yn dod o'r, maen nhw'n cydweithio o'r panel bands Calan a No Good Boyo. So maen nhw'n creu cerddoriaeth, dim ond bych chi'n gael efo, electro-folk neu rhywbeth fel ni, pop-folk neu y fath na beth. O ie, a mae Sam yn perchyn ar label recordio, i digital. So ni'n mynd i rhyddhau EP o'r cyneuon, 5 can yn y ddrama yn cael ei rhyddhau fel EP, sydd yn ffantastig. Ydych yma'n cael ei rhyddhau. Mae'n cael ei rhyddhau. Mae'n cael ei rhyddhau. Mae'n cael ei
Na, na, ddim yn bodoli fel... O, na, ar wyth o'r peth. Ie, chi'n gallu gwrando ni fe Spotify ac yn y flan. A wedyn, dyma ambell i ffoto o mis diwethaf, heb gweithio ar y costiwm ar y pwynt hyn, ond dyna Gwen Llian yn, a'r cerddorion yn y cefndir. A dyma'r cerddorion wrth i. O ia, dyma'r set yn unig fath o'r mock-up bach. Ddim yn ei newid rhywfaint, ond eisiau cael fath o'r rhyw syniad. Gwen Llian yn gweud bod ni'n teimlo'n unig iawn fel monolog ar llwyfan, er bod y cerddorion yna hefyd. So, mae angen pethau ddi chwarae gyda i ddod ar stori i fywyd. So, mae'n fath o'r steps yn mynd lan, a mae'n gatiau, a mae'n rhyw droli fach. Mae pethau mae hi'n gallu symud y gwmpas fel props i ddod ar peth i fywyd. Ond byddai'n ddim quite fel hyn, ond ie, yn debyg i hwn. A wedyn dyma'r dyddiadau y daeth. Maen nhw gyd yn yr awyr agored, sioe awyr agored, ar wahân i Caerdydd yn y canolfan milenni, yw'r unig un sydd o dan do. A wedyn mae'r gweddill, mae'r canolfannau hyn wedi gosod llwyfannau tu allan. Ac ie, dwi'n ddiolchgar iawn bod Theatr Genedlaethol wedi cefnogi'r prosiect, ac nhw'n gweld y potensial bod y stori yn ffitio sioe awyr agored. Bod e'n Asyn mas yn y cae, a bod cerddoriaeth yn cyd-fynd gyda'r faib gwyl cerddoriaeth. So, oedd yn digwydd bod yn ffitio'r cyfnod Covid anodd hyn, o gorfod cynllunio rhywbeth sydd yn mynd i ffitio byd, nid mond theatr agored sydd yn bosibl. Wel, fi'n siŵr bod pobl yn awchu i weld drama wedi cyfnod mor hesb yn sgil y pandemig. Fel ti'n dweud, mae'n amserol, mae'n rhywsyd yn addas bod i'n sioe awyr agored a ystyried tywasyn i'r prif gymeriad. A dwi'n rhagweld y bydd pobl yn mwynhau'n arw. A ni, fel fi'n dweud, dwi wedi gweld fersiwn gynnar pan gys di arian datblygu gan y cyngor celfyddydau i datblygu'r gwaith. A dwi'n meddwl bod pobl yn cyd-ymdeimlo, a ni mae Ari'r Asyn yn wynebu her yn gorfod hunan ymholi beth yw ei gwerthoedd, pwy yw hi, pa fath o berson yw hi, beth yw i gwir berthynas hi a'i meistri. Pobl dyw hi ddim wedi ystyried yn feistri, ond fel teulu. A fi'n meddwl yn wleidyddol bydd pobl yn closio at Ari. Wn i ddim, achos taw allegory yw e, bydd rai pobl falle yn fwy ymwybodol nag eraill o'r heine gwleidyddol. Ti'n sôn am Shakespeare yn wahanol heine. Ond dwi'n meddwl bydd pobl yn mwynhau, a wy'n sicr yn edrych blaen at weld y ddrama yn arw iawn. Diolch yn fawr i ti am y sgwrs, Wyn. Mae ni ges i y fraint o gael gweithio gyda ti a dysgu llawer gen ti pan oedd ti yn Prifysgol Abertawe, yn ennill dy radd wrth gwrs wedyn, gyda Prydyr Lynch a Hannah Sams yn arholwyr i ti. Be sy'n wych i fi fel cyfarwyddwr i weld wedyn yw bod yr hyn nes ti yn y Prifysgol yn mynd allan i'r byd go iawn, a mae cymaint mwy o bobl yn mynd i gael gweld y ddrama, felly wy'n disgwyl mlaen yn arw. Diolch i wedi Cymdeithas y Ddrama Gymraeg am noddi'n sgwrs ni, a mi'n hynod falch i'n noddwyr ni. Diolch Wyn, pob hwyl ar y ddrama. Ie, diolch i chi. Gobeithio ni wedi fynhau e. A byddai'n ddorol i weld sut bydd bobl yn dallu ni. Ie, mae'n disgwyl mlaen yn arw. Ddorol i weld. Hwyl am y tro. Pob hwyl, ta-ra. Ta-ra.